ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำoatmeal raisin cookie กันนะคะอีกเรซิปีหนึ่งซึ่งเราชอบในการทำคุกกี้ค่ะเดี๋ยวจะให้คุณสตีฟเข้ามาอธิบายเลยนะคะเชิญค่ะ So this is our second cookie recipe, and the first one was the Toll House chocolate chip cookies, and which is a classic from the U.S. And this one is also a classic from Europe and the U.S. And it's a oatmeal cookie where you use rolled oats in here and raisins. And this is a classic large cookie that is soft and chewy inside, not a hard cookie. And so these are all ingredients. We have 13 ingredients here. Of course, the star of the show is the oats. And we've done something for this. We've actually toasted the oats in a pan over เข้า heat. ไปคั่วในกระทะนะคะอันนั้นที่ว่าสำคัญนะคะโอ๊ตนะคะ And when you toast it, you can smell the fragrance in it, and it gives more flavor to it, just like toasting nuts or something like that. toasting rice Right. Or toasting rice. ก็จะมีกลิ่นหอม Okay. So กรอบ then we have raisins also as well, and so these are raisins. And you can use raisins right out of the package if you wish. ค่ะ But you can also soak them and make them plump. And you can soak them either in water, or what we've chosen to do, we've soaked them in rum. เราแช่กับรัมแล้วก็อีกอันหนึ่งคือแจ็คแดเนียลนั่นเอง Fireball, Fireball which is a cinnamon whiskey, because this has the spice ingredient in this cookie is cinnamon. And so putting Daniel's cinnamon เหล้า fireball นะคะใส่ลงไปเพื่อจะให้มันพองขึ้นจะได้มีรสชาติขึ้น and this may be the first in the world to do this. โอเค นี่เป็นเรซิปีของเราที่เราทำนะคะเพราะปกติเขาจะใช้แค่รัมอันนี้เราใช้เหล้าซึ่งมีซินนามอนอยู่ในอบเชยค่ะอันนี้ก็คือ And these are nuts. nuts. These are cashew nuts. Nuts is optional. You don't have to add nuts. And it's what type of nut that you might like, but certainly cashews will go into it well. Pecans will go into it well. Almonds or ถั่ว walnuts. ค่ะอันนี้เราใช้เมล็ดมะม่วงหิมพานต์เราจะ Probably ใช้ peanuts. ถั่วอะไรก็ได้จริงๆแล้วพีคันก็ได้เฮซนัทก็ได้วอลนัทก็ได้อันนี้เราใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะอันนี้ค่ะอินกรีเดียนนี่เราจะบอกทีหลังว่าใส่ไปเท่าไหร่บ้างนะคะ Now, then we have cinnamon. So this is the main spice อบ in เชย there. นะคะอบเชยผง One teaspoon of cinnamon. เนี่ย You're going to need some baking powder. เบกกิ้ง Also, พาวเดอร์นะคะเดี๋ยวเราจะบอกอิน about กรีเดียน one teaspoon. ใต้คลิปค่ะ A little bit of salt. 1/2 teaspoon. นะคะเขาก็บอก Vanilla. วานิลาขอเป็นวานิลา one พูด teaspoon วานิลานะคะวานิลาอย่างดีที่เราใช้อันนี้เป็นวานิลาที่ดีนะคะ And then you have two types of sugar. You have a white sugar, which is about a half cup. น้ำตาลขาวแล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ Brown sugar, about 1 cup. จากนั้นก็มา And this is also not always used in every recipe, but it's ลาซ่า molasses. ค่ะเป็นครีม So if we add molasses, we're actually adding a little bit less sugar. The normal sugar is 1 cup, but we're putting a half cup of molasses and 1 tablespoon of this. And the reason is that molasses adds not just sweetness, but adds flavor. ลาซ่าเขาจะให้กลิ่นรสแล้วก็ความหวานแต่จริงๆแล้วน้ำตาลเนี่ยแล้วแต่เลยว่าใครที่ชอบหวานน้อยหวานมาก We have a couple of eggs, and then we have butter, เนย which, ค่ะ room which temperature room นะคะ temperature, so it needs to be soft, not Soft, melted. ค่ะ If you melt it, the texture of your cookie is going to be awkward to work with. ก็ไข่2 ใบนะคะแล้วก็แป้ง So the first step is now the flour 1.5 cups of flour, นะคะflour all purpose นะคะ all-purpose flour. อินกิเดียนก็มีแค่นี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำวิธีทำกัน so we are going to start to do the process later โอเค We'll, ค่ะโอเคค่ะเราจะ mix dry ingredient together ก่อนนะคะแล้วก็ wet ingredient $1.5 cups of all-purpose flour, flour 1 teaspoon of cinnamon, cinnamon one teaspoon of baking powder, baking powder 1/2 teaspoon of salt. We're just going to give this a quick together mix. นะคะมันจะทำคล้ายๆเค้กเหมือนกันนะคะคือ
dry ingredient first แล้วก็ wet ingredient จากนั้นก็เอา dry ingredient ไปใส่ใน wet ingredient แล้วก็เติม nuts เติม raisin ทีหลังนะคะอันนี้ดันค่ะอันนี้ wet ingredient นะคะเราก็เติมเนยลงไปก่อน So first we're going to add the butter, which is at room temperature as we said. So you want this to be just creamy, very, very creamy, not melted, but creamy. And then I'm going to... Yeah, I will turn it up after I add this in. เนยลงไปแล้วค่ะก็เติมน้ำตาลตีให้เขาขึ้นมาค่ะเขาฟูขึ้นมา The sugar and the butter combined. Now we're going to add the eggs. We're going to make this until it's fluffy. Add the vanilla too. And we're going to add 1 tablespoon of molasses.ครีมมี่แล้วนะคะต่อเลยด้วยอันนี้wet ingredient ก็จะเป็นครีมมี่แบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเติม Yeah, it's just nice and creamy. Very nice flavor for the vanilla and the molasses. In this. It's delicious, actually. Okay, and then after this, put in our dry ingredients, which is the flour, the baking powder, the cinnamon, and the salt. Best to do this part by hand, so because you're going to make cookie dough now, and if you do this with the mixer, you might over mix it, and that will result in a tough cookie. It's an American saying, very tough person, very tough cookie. Cookies are not supposed to be tough. So this is the cookie dough, actually. This has a flour in it. And I gotta say, the texture is very light. When you're turning it with the spatula, it's very smooth and light. And that's exactly what you want. So now you got a cookie dough. Okay, now to this cookie dough, you could actually use this dough to make other types of cookies too if you wanted to. จากนั้นเราก็จะผสมถั่วแล้วก็เรซินที่เตรียมเอาไว้ค่ะ Okay, now we're going to add โอ๊กนะคะ oats. To a regular cookie dough, you'd probably have a little bit more flour in it because in this case we have less because we also have oats in here. Oats are also going to become part of the batter. This is incorporated nicely. ใส่ไปที่ละนิดก่อนนะคะโอ๊กนะคะ Rather a lot of oats. When it means it's an oatmeal cookie, it is an oatmeal cookie. 3 ถ้วยนะคะเยอะมากเลยแล้วโอ๊กนี่เวลาเรายังไปโทสต์เนี่ยเราควรจะเอาไปโทสต์ประมาณสัก3 ถ้วยหรือ 4 ถ้วยนะคะเพราะเวลาเราไปคั่วออกมาแล้วเนี่ยตัวเขาจะลดลงเหลือ3 ถ้วย Getting a little bit thicker.
texture harder นะคะ texture. จะเป็นของคุกกี้แล้วนะคะ Yeah, 'cause cookie dough is kind of firm, you know. เราก็เอาเรซินที่เตรียมไว้ใส่แต่ว่าต้องไปเอาน้ำออกก่อนนะคะ We drain the raisins. If you use the water, you drain the water out. In this case, we drained the rum out. So you don't want them to add more moisture. You know, you don't want a lot of more liquid in this because then it won't be cookie dough. It'll be something else. This is getting too stiff now with that other spatula, so we need something a little harder. จะใช้เป็นไม้พายก็ได้นะคะ And the last one is the spoon ได้ nuts. เลยนะคะเป็นวูดเดอร์สปูน Oh, this one works okay. ก็จะแบบนี้แต่พี่ Wow. รู้สึกว่าเขาจะมีน้ำนิดหน่อย เราทำเสร็จแล้วนี่เราเมื่อตอนนี้เราก็ไปเปิดเตาอบได้เลย แต่ว่าอันนี้เราไปเข้าตู้เย็นไว้สัก10 นาที แล้วเราถึงจะมาเข้ารูปค่ะ Already smells good. I think cookies should do that. They should smell good at this point, you know. So during this time we can turn on the oven for how what is it? Just over 180 degrees centigrade. 180 ดีกรีนะคะ meanwhile คุกกี้โดเราก็เอาเข้าไปในตู้เย็นได้10 นาที You can put this one in the refrigerator. Put it to the refrigerator, let it cool down a little bit. It'll be easier to handle to make the dough balls then. So some people even refrigerate this for several days to let the ingredients incorporate and the flavors to come in and make it hard. หนูสามารถเอาเข้าตู้เย็นเอาไว้สัก 2-3 วันด้วยเพราะว่าจะให้เหล้าที่เราผสมลงไปในลูกเกดมันออกรสขึ้นมาแล้วก็ผสมเข้าไปกันในกับโอ๊กนะคะที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเอาเข้าตู้เย็นประมาณ10 นาทีแล้วเราก็เตรียมเตาอบเลยค่ะ